Hai guys, pinili social media aja kong kong sike thema la bang salam sinang teman pacini pon po nang than pon po je social media aja kong la an the je nang li phan ang song nang lung kok ta thek la pina rum nang pa sun kok ta the asi social media la an aja kong ge the nang tum phan pacini pon je bang la pusani lo ini tum ra ta theng no is we sa theng no punon la bang su pil the pen avelo rubrin dairi karjulong pen mat muniatum ning ko ani ki dono nili karjulong pen ani nita dono piglo ari cobai ma ahok malah rubrin dairi la bang su pil the pen aveder mane isi sokat neng mandelo isi nar phasa son mandelo men karjulong pen amase hari cobai bolake ahok kalibo lapuson ora la tumat sitame alangli la bang su pil the pen avelo mat la bang su pil the pen cheboy juilo sitame alangli rat akang hon longpon koson je rat akang hon longpon alangli content ga se mara joine isi content creator alangli isi youtube long video ga se mara joine facebook long video ka upload a joine alangli ki claim ke dam chipat duga joine lasi karbiang long rat atum chini hur jongsi alangli jongsi social media long jongsi video upload play facebook long upload play youtube long upload play ajata alang claim clip sonde rat atum chini jima chini ne non kupi polo ka chini ke rat akang hon kupi posi kilong pon ke alangli chipat duka joine alangli ki claim a joine alangli ki therak re a joine alangli ki fere re a joine lasi rat atheng nu alangli mesen content man pilo mesen video simar ponlo rat atumaning doklo rat atumaning ching samlo non alangli la bang supir thepen dam jui pustami alangli phan rat akang hon chipalong pon kaduk kawe atum Facebook along status cipihur pipolo cipihur ke level okat alangli ki claim apot lasi rat akang hon cipalong pondo rat atum status pihur lo rat atum post hor lo pipolo ki post ke alangli isi content creator lapen alangli isi youtuber labang so aja ini cok upload youtube claim play facebook claim play pelo komasi ka chini po la rublin diary ma mate rublin rong pipi ma po komasi ka chini po madu da chini nei alangli social media long ke klang ajo ne sila an rat akang hon chipalong pon la sinangali tum social media ki claim therakri social media isi mesen platform a platform ang mesen o sita me inut bahini ke hen no doji mene hala hui penda ilitum chiri ponangji me ke hen no ke ilitum chini lo jong se sini le chota sugar long lokpo horle jun o talata cancer long lok po bak ining seglut po eson me ke he no ke na hok ta dolo social media pula me oji puta kali akhe no ta dolo non example horta isi limit pen jun prote lata horta me pick kali me kalang isi non sugar sini labang so sini ta ili tum limit pen cho prote ili tuman ki suwa bangke thangthe ili tum jong se excess so that prote lakke sugar be mar long po aja ki solong po jong se ili tum jong si hor non hor ke non sekhor non kowe non phelo non ingti non ili tum jong se limit pen cho prote ili tum thangthe jong si excess jong si cho prote ili tum ki solong lokji lasi mesen along ta ke heno dolo facebook along ta ke heno dolo me ke heno dolo lasi ili tum hada kecire pensi ki chonangji ba kecire pensi ili tum claim nangji lasi nang ili tum phan social media bang claim mori claim tame isi mesen platform ili tum kecire se kenang sot me ke heno pen ili tum ke jok se kenang sot lasi nang ili tum claim mori non rublin diary la bang so pil thepen avidet pusita melang li social media joine si rat akang hon chipalong ponlo lapen alang li phan alangli nahok apir thele do pusita me alangli phan arnam pen la anu pupoje hir jumi hang pipon poje alangli akhar jong aning pang samna lasi nili ningje ponpo lasi nangli tum claim mori dam mori suri kurwang thu nangli tum jong si labang so video jong si kelang pen jong si nang tum jong si arju mesen ba lang mesen aro komprote video bang share ignon pina video ban dak sikang tono dome thakmi